kesempaten enda, alu pengarak-ngarakna kita lit alu mejuah-juah. Man bandu mami, kuidah kam jenda mami malem kal ateku, ngasup denga kam ngirik-ngirik kempundu bage pe permenku. Bage mami mejuah-juah kam, arenda ku lebe man penggurun kami kerinana, aku bere-berendu, anakndu ras kempundu mami. Bage man turangku kami, bage pe silih kami Barus mergana. Kalimbubu, Barus mergana, aku pe anak berundu, masu-masu nandangi kam Dibata idah kami, seh mejuah-juah kam arenda ku lebe pejabuken permen kami e. Seh kam metua man penggurun bere permen kami ras bage pe kempu. Em si kukataken man bandu kalimbubu kami, bujur mejuah-juah kita pekepar. Engka man bandu permen kami. Nderbi kam enggo aloken pasu-pasu permen. Tandaindu nge aku permen pasti. Sendah kam enggo dung iadati permen. Adi kalak Karo enggo kataken radat. Kam gati cakap kalak kita kalak Karo enda luko radat nina. Enda lang kam enggo radat. Arti radat enda permen. Anak beru, sukut, kalimbubu. Kam sukut e arapen kami kam anak kilandu aku, sadalah arihndu, em pengarapen kami andu. Bage pe mehamat kam erkalimbubu. Bage ndai isaranken si puang kalimbubu kami ndai si ngalo bere-bere. Bage pe ka, kelengindulah kami anak berundu e. Ula pilih kasih permen. Mentang-mentang aku kilandu rumah leng nari la ersen. Idahndu pe kari aku, tempa-tempa la tandaindu. Bagi kata si ngalo bere-bere ndai kami Tarigan mergana enda kalak perpusuh, kalak pergelut. Kata tuhu si kubelasken enda permen. Adi setugun kue, cakap kue mungkin bela nanga kue. Kari mentang-mentang bagi kilandu rumah leng la ersen, jumpa pe kita neri jayah pe dekam pura-pura nula tandaindu. Sakit basa e. Baik si ersen permen, baik si nilang, seri akapndu kerina. Adi bage pagi tekam kami anak berundu e, malem ate kami natap-natap kam permen kami. Bagem permen, si kukataken man bandu, ndai kataku ndai, kami anak berundu mungkin ntah ja gia ndai lebih kurangna pengerjaken kami kerja, terlebih bagi aku ndauh-ndauh nari, la bagi ukurndu kal kerehenku permen, setabi kal jari 10 man bandu. Bage kam kalimbubu kami Barus mergana, la uban karus situhuna situasi. E kakndu bibindu dekam. Orang tuana mami ningku ka, enggo seminggu rumah sakit Grand, ia ngiani jolang, labo mungkin ia la nggit reh ndahi kam. Adi bibindu la dua-duan ukurna adi kam kalimbubu kami Barus mergana. Bagem permen, kukataken man bandu, ula erduan ukurndu nandangi Barus mergana ras Perangin-angin mergana. Adi seri pagi bandu timbang beratna tekam kami anak berundu e pe, malem meriah ate kami. Ula kari kami anak berundu reh nari jabundu, potongndu manuk. Reh kari Perangin-angin mergana e bagi kata ndai, gorengndu ikan teri, e labo pas akap kami. Bagem pengarapenku permen, erpengarapen kal aku permen, arenda ku lebe, ula teh ngalah permen. Ula tandaindu las, adi mbue sura-surandu. Adi dalinkenndu si kukataken e, tercapai nge pagi kerinana permen. Ula tandaindu las, ula tandaindu ngalah. Cukup-cukup permen, bujur-bujur ban setabi kata kam, hemat kam. Kami anak berundu itu kam ntah ku ja bese. Permen adi ertenah kari aku, la kam kuidah. Sakit hati kam bas pusuhku e. Aku terus terang saja ngerana, la lit kupas-kupasen. Bage permen kilana, pasu-pasu kami, kami anak berundu, terlebih aku, jumpa kam si nangkih mayang ras si lutu cimpa, Em pengarapenku kal nandangi kam, permen Kilada. Batangku enda dekam Dibata si masu-masu bas perjumpanta enda. Bujur katangku enda kata tambahen arah kilandu nari. Bujur. Janah kita pe tetap berekena ka kesehaten. Jenda ngerana aku sitik, emkap man permen kami duana. Selamat kam menempuh hidup baru. Damai sejahtera rumah tanggandu. Jumpa rejeki kam pagi duana. Jumpa anak dilaki, anak diberu ka kam pagi duana. Adi enggo erjabu, tutusi ate erjabu, ula kari bagi ginda, enggo erjabu, melala tingkah. Ula dapa? Nah, aku pe ngerana ka sitik man Ben Lores eda, kam pe sehat ka kam duana eda, njabuken permen kami enda. Ras sehatna kam duana. Sada arihndu. Sada arihndu ersenina. Sehat-sehat ka kena kerina. Em ningku man bandu turang kami ras eda kami, bage pe permen kami si njabuken bana. Bujur. Pertama-tama, puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan, yang mana acara mulai dari pemberkatan sampai ke acara adat turang kami dan eda kami berjalan dengan lancar. Di sini pertama kali kuucapkan selamat menempuh hidup baru buat turang dan eda kami. Pertahankan rumah tangga kalian, karena mempertahankan itu lebih susah daripada menggapainya. Ingatlah perjalanan pertemanan kalian selama ini. Banyak ininya, banyak rintangannya. Jadi kalau ada masalah, tolong ingat perjuangan kalian selama ini. Begitu juga buat Mak Uda dan Pak Uda, selamat kami ucapkan. Sehat-sehat kam, Bapak dan Mamak kami semua yang ada di sini. Kalianlah di sini keluargaku. Tolong, aku kalau di Tani Jaya menganggap kalian sebagai keluargaku. Jadi ajar-ajarindulah aku. Ajari, karena kami pun masih baru berumah tangga, belum pala ngerti. Jadi anak beru itu gimana? Tolong dibantulah kami, ingat-ingatkan juga kami supaya kami bisa menjalankan tugas kami sebagai anak beru di keluarga Barus mergana yang ada di Tani Jaya. Begitu juga buat nini kami. Sehat-sehat ya, Ni. Ni, tengok aku dulu, Ni. Sehat-sehat kam, Ni. Udah jarang aku datang ke rumah ya kan, Ni. Nanti sekali-sekali aku datang lagi ke sana. Bujur. Perpulungen si meriah ukur. Pertama-tama siucapken puji syukur bereken Dibata denga kesehaten ras kesempaten man kita kepulung i jenda. Man kam silih, selamat menempuh hidup baru. Ergigihna kam mencari, sehat-sehat kam, bage pe kam mame, ras mami, ersehatnalah kam, terutama kam dong. Uge ngenca kata arahku nari, bujur. Perlebe bujur sikataken man Tuhan, ja bas wari si sendah, enggo berena kita kesehaten pulung i bas jambur enda. Perlebe selamat lebe kuucapken man bandu, mama ras mami, i bas kam penjabuken silih kami, ntah pe impal kami, mami. Sehat-sehat kam duana, mami, cawir kam metua, gelah banci jadi penggurun silih-silih kami si deban, sebab mela denga nge impal kami si langa erjabu. Bage pe man bandu silih kami, arah turangku kami, selamat man bandu duana, i bas kam pejabuken bana, sehat-sehat kam duana, gedang perjabunndu, ertuah bayak kam pagi duana, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam pagi duana. Bage pe kam kerina kalimbubu kami, sehat-sehat kam kerina, ersada tetap arihndu, ajar-ajarindu kami kerina anak berundu. Bage pe man nini, sehat kam nini, sehat terus nini, gelah banci denga idahndu kari kerina kempu-kempundu e nini. Bage pe man bandu kerina anak kalimbubu kami, ja kami kerina anak berundu, ntah ja gia ndai pendahin kami, ntah ja gia ndai kami anak beru kami, anak berundu sini kurang mentunggungken kam kalimbubu kami, enda denga ngenca kebeluhen arah kengasupen kami kerina anak berundu. Enda tuhu-tuhu kami mindo maap man bandu kerina kalimbubu kami. Aku pe labo beluh sagedang ngerana, si berem, bujur. Pertama-tama, kungerana man abang arah enda, selamat kam menteki jabu si mbaru, jumpa pagi anak dilaki ras anak diberu. Bage pe mama ras mami, sehat-sehat kam ke depanna, bage pe odong. Ula kam magin-magin da dong. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si berem, bujur. Jadi, bagi kataku ndai, mulai kin arah mulai kin arah ersura-sura, permenndu, tah silihndu, tah turangndu sekali, ia jabuken bana, seh ku MBS, seh pe erbi ku pemasu-masunna, ras kerjana pe sendah, kerina erdalan alu mehuli. Enda kerina bekas pengarak-ngarakndu, berendu gegehndu, ras pemetehndu man kami, kalimbubundu, terutama man jabu kami. Jadi i ja sedekah enda lit kurang sikap akapndu pengerana kami, tah kurang pas akapndu perbahanen kami, enda anak beru kami, bage pe man turangku ndai, ibelaskenna ndai mungkin anak kami tah permenndu kurang denga pengidahna tah perukurenna nandangi kam. Enda maklumindu, gelarna pe ia erlajar denga. Kami pe anak kalimbubumu langa beluh erbahan si mehuli. Amin pe kalimbubu tetap nge denga mindo kami ajarindu. Ikut-ikutndu kami, seh pe bas wari si pepagi lit dahinta i kuta. Enda pe pagi lit tah kurang sikap denga akapndu i bas kerina dahin-dahin pagi, langa bo ban jenda denga kita, tah langa kira kurang sikap denga tahndu pagi, enda pe tetap kami mindo maap man bandu kerina, seh ke anak beru menteri kami pe, terjeng bagenda denga aku beluh ngerana man bandu kerina, Tuhan si masu-masu kam kerina. Bage pe pedahndu, mbera-mbera silihndu, tah turangndu, tah permenndu, banci teralokenna pedahndu e, gelah keleng pagi atena jabuna, cawir ka ia metua, cawir ka pagi perjabu-jabuenna. Enda ngenca kata bas kami kalimbubundu, bujur ras mejuah-juah kita kerina, itambahi senina tah kaka i jenda. Ia, kutambahi sitik kata agi ndai. I ja ndai kam erbelas enggo man kami kalimbubundu, si kerina kataken kami bujur, terlebih-lebih i bas penupak-nupakndu kami, bekas sokongenndu kami, enggo ka sukses perdalanen perjabun anak kami. Ye, si kataken kami mbue bujur kal man bandu. Ertoto kami gelah Dibata pagi si ermulih si man bandu, nambahi rejeki man bandu, nambahi kesehaten. Terlebih-lebih man bandu kam ndai anak kami ndai, Melisa. Adi kap kami, perbahanenndu ku kami enggo menda mejile kap kami, lanai kuakap menajaren kam, enggo mangkandu kerina uga ukur kami, saja ngenca, ya, kami pe la beluh ngagai, nakku. Kai sura-surandu, erkata kam man kami. Dahan banci peseh kami kerina sura-surandu. Nah, jadi, aku pe terjeng bage nca erbelas, bujur. Enda kutambahi ka sitik man bandu anak beru kami, anak beru tua, bage pe seh ku anak beru menteri. Enda bujur sikataken man Tuhan, enggo pe ben wari enda berena denga kita kesehatan. E maka sekali nari kataken kami man bandu anak beru kami kerina sada pe la ipilih kami, mbera-mbera pagi kata si belaskenndu man anak kami bage pe permen kami, banci pagi ipakekenna bas jabuna. Jage sada nari ka kepada kita semua, ya, masyarakat yang ada di Sinar Gunung ini, kami atas keluarga Barus marganya mengucapkan banyak terima kasih atas terselenggaranya pesta anak kami sama permen kami. Begitu juga kami mohon maaf mana tahu ada kata-kata kami yang salah atas nama keluarga Barus, kami mohon maaf semua. Semoga Tuhan memberkati semua, kita semua yang ada di sini. Baik kita yang tinggal nanti di sini diberikan Tuhan kesehatan, sampai pun kami pulang nanti ke kampung, selamat sampai tujuan. Ya, adi enggo dong kita mereken luah ku jenda lebe kita anak beru ndai. Kerina kita anak beru ku jenda kita lebe. senang mesera pe pagi, bunga-bunga geluhta, rasa lalap pagi ari la ersada. La cingalah pe pagi, mulih ku encari. Senyumi aku Karo gelah nangtang singalah kue. Satu lagi. Nande Karo, aloken aku uga litna. Bage gia litna kelengku bandu seh kal belinna. Bere Tigan, temani aku asa metua. Enggo pe pagi metua, sikelengen kita duana. Aku sayang Nde Karo, kam jantung hati Mama Gintingna, kam kal ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Aku sayang Nde Karo, kam jantung hati Mama Gintingna, kam kal ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Ersada kita ban ate ngena. Senang mesera pe pagi, bunga-bunga geluhta, rasa lalap min pagi, ari la ersada. La cingalah pe pagi, mulih ku encari e. Senyumi aku Karo gelah nangtang singalah kue. Nande Karo, aloken aku asa metua. Bage gia litna kelengku bandu seh kal belinna. Bere diri, temani aku asa metua. Enggo pe pagi metua, sikelengen kita duana. Aku sayang Nde Karo, kam jantung hati Mama Gintingndu, kam kal ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Aku sayang Nde Karo, kam jantung hati Mama Gintingndu, kam kal ngenca kusayangi. Bagi lau pola erpengendes nande Karo, ula kam lupa. Ula morahi kerna padan ras pengindonta agi ia ngemo-ngemo pendahinku segedang wari. Ia sitik si pepulungi nande Karo, em mulih latih ma Ginting e kukelengi. Si remindu pas mulih kue agi kakana, ije tambah latih kue. Ia bage tedeh mama Ginting. Kekelengenku. Ajar bancina ke nggeluh enda kusayangi, pas rampus ndue si nike aku. Maler, maler sitik bagi lau pola. Erpengendes nande Karo, ula kam lupa. Ula morahi kerna padan ras pengindonta agi ia ngemo-ngemo pendahinku segedang wari. Ia sitik si pepulungi nde Karo, e mulih latih ma Ginting e kukelengi. Si remindu bas mulih kue agi kakana, ije tambarna latih kue. Ia bage gegeh mama Gintingndu, kekelengen kue la tertandingi bere biringku. Ajar bancina nge nggeluh enda kusayangi, pas rampus ndue sinik aku. Ajar bancina nge nggeluh enda ku Bas rampusndu e sinik nge aku. Ya, uga ninta, pe denga ateta si rende. Aku di rende lingen lalap aku ngasep. Enggo? Ya, patam perkeyboard.